Uani isiginnaagassiami piorsarsimassuseq qanimut Qullissani eqqaamasat immikkoortup aappaa ingerlatissavarput. Tassa aasakkut ukiut tamaasa juuleqaammat Qullissarmiut Qullissani katerisimaartarput. Tassanilu ulluni pingasuni peqataanitsinni Qullissarmiunik eqqaamasilersaartitsilluta. Ulluni taakkunani silap alianaannera nalaaqqinnaarparput. Qullissarmiullu ulluni taakkunani nuannisaqaluta ullut atorpagut. Uani illumiippoq ukioq 1946-mi maani inunngorsimasoq Juditha Poulsen, ukioq 1987-imi tamaani aasarsioramik ukiut tamaasa ulloq manna tikillugu Qullissat tikittalerpaat. Aatsaat taama kingusitigisumik tikippunga. Kisingoornikuugama. Ilaginiaraluaraminngaanniit Kaalakkut, Pernaakkut. Uummannamukariataaratta. Uummannaminngaanniit ippassaq tikittunga. Aatsaat taama kingusitigisumik maanngitsoq pivunga. Taava utoqqalileratta uigalu juunili aallartikkaangatta ilaanni septembarimi aatsaat angerlartaratta. Sivisooriummat maaniittoqartarami peqatigiiffiit siulersuisui. Taavalu sammisaqartuaannartarluta. Taavalu gruppinngorluta aaqqissuilluta saliilluta. Immikkut meeqqerisulerluta. Taavalu unnuit tamaasa qitik meerernerup kingorna. Nuannertaqaaq. Qanoq tungaanut naatsorsuutigaavit tamaaniinnissat? Aggustip tungaanut. Takussuara maani ima maaniittussat. Meeqqama kisimiiqqunnginnaminna. Uillaramaana ernutannguarpullu toqulluni. Taakkununnga ilagisarakkit maani. Tassa inunngorfipput. Aap. Qatanngutigivarfilu marluulluta. Anaanama ataatamalu katinnialerami akiitsuunngitsumik sanaavat. Aap. Inunngorfipput. Una. Qatanngutikka maannartannginnami. Tassa ikuallatassanngorsimagaat suliaralugu inigaarput. Aasarsiortarfigaarput. Ukiut 33-issaat. Illunnguartik meeraanerminni peroriartorfitsik annikitsunnguugaluartoq massakkut aasarsiortarfittut atorluartarpaat. Ernini mikisuusoq ima eqqaamasaqarfigivaa. Tallimani ukioqarluni pilattuuteqarami mikisuaqqami. Qamani pilattoq. Ataatama saassunnga siniffiliorniartoq. Illumut allamut periartoq siniffilioramik. Tassa aajukua. Inuusulluni ima Arctic TV-mi Ilulissani filmilioriartarami ilani ilagisaramigit maanga suleqatinik. Ingittarpoq iseq. Uangaana una siniffiga. Tassa. Tassa Andreas siniffiga. Tassa suleqataasut innimingilertarput. Arnartaq Olsen Qullissarmiumik ueqarpoq. Qullissarmiut Qullissani naapisimaarnerini aamma peqataasarput. Arnartap uiminilluunniit qullissiarnissaminnut qilanaarnerusarluni oqaatigivaa. Eqqissinarami, nunamut tunnganarluni. Ulaperujoorluni, ulapittarpugut, qasusarpugut, kisianni peqqinnartumik qasulluta. Tamaaniikkaangamillu suliassaaleqineq ajorput. Massakkullu illu qaliparujoorpaat. Massakkut uanga ingalassorfinni amiivunga. Uima imaat iingatai amerai. Uanga eqianarnitai tigummigunarpakka. Tassa taassuma suliaqarujoortarpusi. Aa, ilaana, soo. Silaannassartilaarlugit. Paaviap meeraalluni eqqaamasarpaa anaanani tassani manisivimmi manilerisoq. Illunnguatalu ungasinngisaaniippoq meeqqerivik meeraaffigisimasaasa ilaat. Eqqaamasarpaa aamma tassani sisorartarfissuaqartoq. Imaattoq meeqqat sisorartarfiat. Taamanikkut Qullissamut tigusorujussuunikuusimagami meeraanittali nalaani. 1950-imi, 56-imiuunarfik 54-imiunngikkuni taava telefoneqalersimapput aamma. Taavalu illut tamarmik kalleriinneqarlutik taamanikkut. Siuarsimasupilussuunikuusimagut taamanikkut Qullissat. Nipilersortartoq nunatsinni tusaamaneqarluartoq Pavia Geisler siuliminiit soorlu ataataminiit aamma anaanami ilaqutaaniit nipilersortartuuneq kingornussarivaa. Taamatullu aamma meeraanermini ima eqqaamasaqarpoq. Tassa atugaleqqaarnerniaanniilli Viilars Villadsenip ilinniartitsereernikuugatsigu, tassa 8. klasse tikillugu tassani klasselæreralugu. Taassuma assigiinngitsorpassuarnik aamma isiginnaartitsinerit, erinarsornerit. Tassa taassuma aamma Viilars Villadsenip imaattoq aqqutissiuunnikuuaanga taamatut imaattoq siunissannut ingerlariaqqinnissannut. Tassanilu Paviap ilinniartitsisuminiit allatut isiginiarneqalersimanini malugilersimavaa. Tassa Viilarsi meeraagatta erinarsortikkaangamitigu naangippullu oqarfigisarami: Pavia, una imaalilaassagaluarpat, una imaalilaassagaluarpat, ilakkalu oqarfigineqassanatik. Taava uanga eqqarsartoq soormitaava uanga taamatut imaattoq oqaluutiinnartaraanga ilakkalu pineqassanik, ila immaqaana imaattoq ajorikujullunga taamatut pisaraanga. Taanna ima eqqaamasarpara. Kingorna inersimasunngoreerluni aamma nipilersortalereerluni Viilars Villadsenip erinarsoratigivinut ilannguteqqippoq. Tassanilu paasilersimavaa sooq allaniit Viilarsip isiginiarnerusimagaani. Taava taamani oqaluutilerpaanga, taamanikkut atuartikkallarakkit imaattoq erinarsornissinni imaattoq maluginiarnikuugakkit imaattoq erinarsornerup tungaatigut piginnaasaqartuusutit. Taava taamaattumik oqaluttarpakkit erinarsoreeraangassi immaqa taanna taamaaliukkut, tassa aatsaat tassani qamuuna ilaa imaattoq, nå, tassa taannamiuna pisimagunarami. Tassa aamma taamaalilluni Viilars Villadsen uani sunniutilerujussuunikuuvoq. Taamanikkut ukioq 1968-imi Paviakkut Qasigiannguanut nuupput. Illoqarfimmullu nutaamut tikinneq misigissutsikkut imaannanngitsuusoq oqaatigivaa. Tassa taavunga pigatta imaattoq sorsuttartuaqqat saqqarmiuligaanni taanna tassa taamanikkut aallartinnikuuarput. Imaattoq taamatut oqaatigalugu tassa. Tassa imaattoq pikkunarpoq taamani taamatut mikitigaluni suli iluamik eqqarsarsinnaanermik pigisareernani aamma tikitanut taamatut pissusilersorfigineqarneq. Aamma taanna misiginikuuara imaannaanngitsorujussuarmik. Kisianni tassa immaqa angajoqqaarikkallartillunga taamaalillunga tamakkua qaangeriartornerit ingerlasimapput. Paviap taamanikkulli nuutsitaanermi kingorna suliniutigiuartarsimavaa inoqatinut asanninneq. Tamakkulu inuuneranut sunniuteqarput. Aallarniutaasimagunarpoq aamma imaattoq. Taamatut taallioriaatsinnut. Taavalu taallani tuniorariaatsinnut taanna sunniuteqartorujussuusimagunarpoq. Taamatut pikkunartumik inuuneqarsimavoq. Paviap taalliarisartakkamini inunngorfini Qullissat pingaaruteqartippaa. Namminerminilu qamuuna pikialaartitsisartut annersarigaat oqaatigalugu. Naluara sumut kipisajuartarsimanerlunga. Tassa taamatut eqqarsartarpunga naluara sumut kipisajuartarsimanerlunga kisianni ukiorpaalussuit takunikuunagu kingullermik takoqqikkakku. Tassa taanna puttallarpoq. Aap, aajuna tassa kipitsavigisartakkat. Angerlarserfigisartakkat. Tassa maanga pigama aatsaat eqqaajartoqqilerpakka suut isigisakka kingumut utersaartutut pilerput. Taavalu ilunni pikialaaleraangami immaqa ilaatigut eqqaamasaqarpianngikkaluarlunga kisianni taallakkut uannut uterartitsinermi aallaavilersuilertarpoq taalla qanoq imaqarsinnaanerani. Tassa kipitsavigisarpakkakku, Taanna tamakkuusoq meerannguutillunga maanngaanniit aallarnerput. Taanna eqqaamasaqarfigisutut illugu ilaanni taallaq puttuttarpoq taamaalilluni uannut sunniuteqartutut. Qullissat qimareernerata kingorna Paaviap aataajaava toqukkut qimagummat inunngorfianut Qullissanut timaa iliartorsimavaat. Taamanilu Paavia peqataavoq imannallu eqqaamasaqarfigivaa. Naalagiarnerput eqqaamavara aammalu eqqaamalluinnaqqissaarpara taanna anaanama ila toqungasoq attorlugu oqaluukkaa taanna uanga assut tupigalugulu imaattornikuuara. Taavalu taamanikkut immaqa puullaaqeruttulernerma nalaani aamma qaatuaqiffiginikuullugu naalagiartut. Tamaani imaat issiaviat ataaqquallugit sukkut tamaani nuisaqattaarlutik. Taamanikkut soraaratta soorunami imaat naveersilaarpunga oqaluunneqarlunga taama oqaluffigiluani taamaaliortoqarneq ajorpoq. Tassa tamakkua qaatuallattaarfiginikuuakka aamma. Nunarsuaq kusanartorsuugami qorsooqqisseqarlunilu tupinnaannartumik. Karen Qullissarmiu. Qullissat matuneqarnera sioqqutingaatsiarlugu tassa ukioq 1950-imi angajoqqaannilu Nuummut nuussimapput ataatami suliffittaarnera peqqutigalugu. Tamannalu sioqqullugu ima eqqaamasaqarpoq. Illunnguatta avannaatunginnguaniikkami illuaappatuttoqalialik. Meeraqatigigakku Iviarsiarannguaq peqatiga. Taava tassa uagutsinnut immitsinnut ornittaratta ilaa. Taava ornikkaangat sunaaffa qimmersuit taamanikkut pitutaannginnami. Immaqa Orlusunnguaq qimmersuatta upassimagamikku. Taavalu tassa peeruttunnguulluni taassuma kingornatigut. Taava taakku ataata qimmiit tamarmik toqutaagamik. Taanna eqqaamavara tassa ingerlaannarlutik peerupput. Taassuma immaqa pisup tunngavianinngaanniit taava taanna isuma pinngorsimassooq. Taama aamma qimmersaarniarunik ilaa piffissarujussuaq atorlugu aamma soorunami inuussutissaqarneq taamanikkut akissarsiakitsunnguugamik. Karen Danmarkimi ilinniartuulluni nunatsinni tassa Aasianni praktikkernermi nalaani Qullissat matuneqartoq paasivaa. Taamanilu qanoq misigisimanersoq aperivara. Soorunami Aasiannut nuuttut inuit. Soorunami tamakku oqaluuttarlugit immaqa qanoq oqassuunga. Qamuunakkut attortittarpunga meeraagaluarlunga. Aamma anaanakkut maanngartaramik nukarliitagalugu anaana maanngartarami arlaleriarluni tikeraarluni. Nuumminngaanniit umiarsuarmi ilaalluni tikeraajugallarmat umiarsuannguaq. Ukioq 1972-imi Qullissat inuerutivippoq. Paaviakkut ukioq 1968-imi angajoqqaanilu umiarsuarmut diskomik atilimmut ilaallutik aallarput. Ullorlu taanna aallartussaanertik sukkut tamaana eqqaamasaqarfigitsiartarlugu oqaatigivaa. Meeraagami misigissutsikkut nuannaarluni aallariartornertik ima oqaluttuarivaa. Malugalugit ukua angajoqqaakka taavalu qatanngutikka angajulliit imatut nuannaassaqanngitsutut pisut. Kisianni uanga taamaaleruttornerup nalaani taanna misigissuseq annertoorujussuarmik. Kisianni taamanikkut aallaratta imaattoq eqqaamasarpara avalakkatta iluliarasaarluni imaattoq pujorluni taamatut manna qaqqaersilluni puttuni imaattoriartoqattaartoq soorlu kipisaqattaartutut ittoq. Taanna tassa puigukkiunnikuuara aamma taamatut aallaratta. Qimannera taanna imaattoq. Taavalu imaattoq takanani sissami ila puullaaqeruttulernerma nalaani tassa qamuuna ikigatta tamaana qaqisaqattaakujillunga imaattoraangata inertiusaaraangaasiit taanna eqqaamasarpara. Juuleqaammat Qullissarmiut katerikkaangamik nuannisartarput. Taamaakkaluartoq qimalernera unganartuaannarpoq. Tikinneranilli qimalernera unganartornera. Pilluaannarpoq pissarseqarnera kisianni. Sorpassuit utikka meeraaninni ukiut 48 qimanneranni uteqqalaarpunga. Nuanneqarluaqqat. Qujamasunneqaaq uummatinnga attorlugu qujavunga. Eqqillunga maannaqqissinnaavunga. Susanne allalerpoq. Ukiut tamaasa tikittuartalissaneraa aperivara. Ullumikkut aallalerpunga qimallunga. Soorunami nalunarpoq siumut oqassanngilanga. Kisianni piffissaq takutikkumaarpaat nallerpaat takoqqinnissaq. Kisianni tassa eqqissillunga alakkaajartuarsuaq. Karenip peqqitsilluni inunngorfinni Qullissat tikittuartarusuppaa kisiannili. Taama ukioqqortunnguanngorpunga aamma malugisimavara soorunami ukiut kingulliit immaqa taama ukioqalerluni aamma timi qerattartarami taava qerattariartartarami taamaattumik tassa pikkorlunnarsisinnaalluni. Ukioqqortusinerli aamma quianartortaqarpoq. Tikissimalerluta kikkunukkua immaqa maanga tikinnikuusut imertarpunga. Taakkua aallaraarput, sunaaffa nulia maanimiuusoq. Maanngaanneersuusimasoq. Taava sumiuna imertarpisi? Ajunngilaq imertaatigalunga ajoqersuutissuassi takanungarpunga. Taakkua immeereermata ajunngilaq ilissinnguit ingerlaniaritsi uanga immeeriarlunga qummukassuunga, qummukaateqattaarlunga. Immaqa qanoq iseriarama ujarakassaq takunagu sunaaffa naakkama. Uluakkut ukkuuna maanna inuttaanalaaq. Nunamnu natavunga tassa ajunngilaq ajunnginnama taamaallaat kimillalaaginnarlugu tassuuna. Salilluariarlugu ajornaqaaq. Qangali aaqqittarama. Qullissat ersaamukarput. Qullissaniit aallakaaginnakaseqaagut. Avalannermi ileqqorisarpaat aallaammik pingasoriarluni eqqarneq. Tassa inunngorfinnguaq qimalerpara pilluarnerpaajallunga. Assut nuannersorujussuarmik misigisaqarfigivara. Allaanngilaq timera sumut eqqissinerujussuarmik tunineqartoq.